goute. Bon briani, satini, ti dal pouri, kotomili, fini enn minn bwi, tiana pouri, gato zinzli. Fer goute Domo Kamwat, fer goute. Fer goute Domo Kamwat, fer goute. Partou kote kot nou pase, nou pa kite. Fer goute. Ki manier fami, sa fer mwa enn gran plezir pou retrouv zot pou enn nouvo epizod de Fer Goute. E la pou zordi, nou dan enn baz ki tou dimoun kontan. Tou dimoun kontan vinn dan sa baz la pou get enn sel zafer, pou get avion. Zisteman, la nou dan Plaine Magnan, e nou tann dir dan Plaine Magnan ena boukou pou goute. Donk nou pa pou tro tarde, nou dir zot vinn avek nou ansam pou al fer enn nouvo epizod ki apel Fer Goute. E vwala, nou lavantir pe koumanse dan Plaine Magnan. La nou retrouv nou enn baz ki apel Chez Bolom, enn baz ki vann fri isi, li bien popiler. Kan zot vinn get avion, normalman zot kas enn poz pou pran enn bann ti fri serye. E san pli tarde, nou va koz enn tigit avek Misie Roopchan. Ki manier, Misie Roopchan? Bon, bien, mersi. Sa va? Sa va. Sa fer nou enn gran plezir pou vinn kot ou. E toultan nou atire kan nou vinn airport, nou trouv sa baz la. Normalman, ki zot fer isi, hein? Nou vann bann fri lokal, pi boukou. Ok. Wi. E konbien tan zot existe? La, ziska 30 an. 30 an. Ok. E ki bann fri, ki bann tip fri ki zot ena isi? Nou ena bann fri sezonie, tou bann fri lokal sirtou. Tou fri lokal? Tou fri lokal. Banann touletan, ok, papay touletan. Ok. Lerla bann fri sezonie la, kan nou gagne, nou vande leksi, nou gagn leksi, mang, avoka, la kouma nou ena zoranz lokal, nou ena, ok, tou bann fri lokal mem la. Ok, me zot ena enn verze pou zot? Enn parti nou ena, enn parti nou aste. Ok. E normalman, ki ler zot ouver? Ouver 8h30 gramatin, ler ferme pena. Ler ferme pena. Devan klian. 7 lor 7? O pli tar, wi, o pli tar 7h. Me mwa, mo trouve ou enn baz mari serye, parski ou trouv avion toulezour devan ou. Wi, wi, wi. Serye. Me la ki ou fer nou goute la, Misie Roopchan? Si ou dir mwa ou goute pou nou. Dir mwa ou ki bann zafer ki, kouma dir. Nou fer enn salad, nou ena limon konfi, nou ena anana, koko, sousou konfi, nou ena mandarinn, papay, selman fer gout enn papay. Ok. Mwa, mo ti pou kontan gout enn sousou. Wi. Salad. Apre, ki bann zafer ki pa abitie gagne? Oh, savedir ou ena maniok. Wi, maniok. Ok. Ena piman, li? Tigit, wi. Piman, so bann ti piman, kanpot, tamarin. Mersi. E sinon, Misie Roopchan, dir nou, ki bann pri ki nou ena isi, hein? Pou enn zanana, par exanp, konbien li ete la? Zanana, nou aste par kilo, la, nou baz li, nou vann li enn pri. Dizon, enn zanana, li 1 kilo. Nou kapav vann li 45, 50. Ok. Wi. E pou bann zoranz lokal, tousala? Zoranz lokal an pies, e enn 10 roupi enn pies. Wi. Kouma nou ena sitron lokal, sa 2 pou 15. Nou ena mandarinn 5 roupi. E nou ena osi bann touris ki vinn la, non? Wi, ena bann touris. Bann touris. La, li inpe mwins la, parski liver. Zot kontan bann fri lokal ki nou ena isi? Wi, bien kontan, wi, bien kontan. Ok. Me, dir nou enn zafer. Wi. Pou nou fer enn sousou konfi. Wi. Normalman, pa manz legim, mwa. Wi. Me selman, sousou konfi la, mari rantre. Wi, wi, wi. Me kouma zot fer, hein? Nou bizin met li dan vineg, dan disel, disik. Wi. Les konfi enn semenn, omwin enn semenn. Ok. La, ou kapav servi. Me mo espere zot pe tann sa, pou zot fer enn bon sousou konfi, zot bizin prepar li enn semenn an avans. Zot met li dan vineg, apre? Disik, disel. Disik, disel, sa mem tou? Wi. Ok. Apre nou met so bann asezonnman, disel, piman. Sa apar, kan nou servi, manze avek disel, piman, avek kanpot. Enn ti salad, tousala. Salad. E zisteman, si zot anvi aranz zot labous avek enn bon ti salad, bann ti fri lokal, vinn fer enn letour zwenn Misie Roopchan. Baz la kouma apele? Chez Bolom. Bolom. Kifer Chez Bolom, hein? Parski mo boper ki parfwa li res la, dakor, li koni par Bolom. Ok, boper kouma apele? Prem Nakir. Donk, si misie Prem Nakir pe get nou, mersi boukou. Ou zame pe okip biznes la, serye. Mo dir ou mersi boukou. Mersi ou mem. E la, nou kontign sa. E kontign fer Morisien ek bann touris kontan. Mersi, mersi. Hein. Orevwar. Mersi, mersi. Misie Khalid, ki manier? Sa va. Ou bien? Mo bien. Ale, dir nou, ki bann zafer ki nou fer isi normalman? Isi, nou ena enn tipe tou. Snack, bann badia, samousa, lot patisri, ok, kouma tart banann, nou spesialite, nou sort lwin lwin vinn rod li. Dakor. E ena friyete, pate, krwasan, kouma tou bann gato franse, ta apel sa. Ok. E normalman, konbien tan zot fer biznes la isi? Gagn 30 an. 30 an. Wi. 30 an zis dan sa bann zafer la mem, wi, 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 patisri, tousala. Wi. Me la, ou'nn dir mwa enn zafer serye taler la, la, zot spesialite se tart banann. Wi. E la, inn ariv enn ler dite. Wi. Donk, mo pa ti pou ezite pou mwa, wi, tart banann. Nou organiz sa. Apre tart banann la, akonpagne avek ki zafer nou kapav bwar? Alouda, ouswa enn kafe, kouma to dir. Non, alouda la. Alouda la, wi, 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 wi. Wi. Apre, sinon, ki ler normalman ouver isi, hein? 7h30. 7h30 ziska 7h30 ziska 5h. 5h. Toulezour, 7h? Toulezour, non. Dimans pa travay. Zour di Segner, nou repoze. Bizin repoze. Wi, wi. Bizin gagn inspirasion pou prepar bann nouvo zafer. Ah, wi, sa lafami. Normal, inportan, inportan. Inportan, wi. Inportan. Savedir, me selman mo trouv enn boukou kiksoz dan vitrin, nou trouv so bann dipin, wi, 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 nou trouv enn dek briani deryer. Wi. Bon, zot pe kapav trouve, misie Khalid mari bizi, me selman li kapav bizi li, me mwa mo pa bizi parski li fini servi mwa. E la nou ena enn tart banann, zot spesialite, hein. Ki so, premie zafer. Misie Khalid, wi, se mo kone ou bizi, hein, me sekre la ki ete, hein? Fer li fondan koumsa. Enn tipe piar, enn lamour. Lamour, kan pe prepar li, alor, sa enn tipe plis. Enn dialog sa, pou pa donn nou sekre la. Mo kapav donn sa sekre la. Pa pou bon ditou, al gard travay. Me selman, banann la siper fondan ladan. Wi, wi, non, li seleksion. To seleksionn bann banann, to pa pran li avek mexinn. Dakor. Seki pena mexinn, mi alor, mi natirel. E sa mem seleksion la, enn tipe, sa mem meyer la. Ok. To trouva, to rod sa seleksion, to banann. Parfwa nou konn pa fer li, nou pa fer tart banann, parski ki fer? Pena banann lor marse, enn malad dan banann, banann pe gagn malad, ok, nwar, nwar, pe vinn nwar. Savedir pou nou fer enn bon tart banann, nou bizin enn bon banann. Bon banann, exak, sa, exak. E sa, normalman, bann bon banann la, nou gagn li zis kot ou isi, patisri. Ah, nou pa dir sa. Me selman, ave, to bizin, tart banann partou gagne. Wi. Me kan to manz enn tart isi, e to manz enn tart lot plas, wi, ena enn diferans. Normal. To konpran? Parski la, nou dan Plaine Magnien, so tart banann diferan isi. E la, misie Khalid, pou enn tart banann koumsa, konbien li kout nou? 25. 25 roupi. 25 roupi, wi. Savedir nou gagn avek so lamour, so pli bon banann, wi, ek, biensir, avek enn servis serye. Avek enn sourir. Avek enn sourir. E osi, nou ena nou alouda. Alouda fe mezon. Fe mezon. Nou goute. Madam Sweetie ki prepar. Sa ki prepar, ha? Madam Sweetie. Alaida, met li, met li, met li. Eh, wi, Madam Sweetie, enn de bann staff. Enn staff lepok. Lepok, hein? Wi. E pou enn ver alouda, konbien li koute? Sa 40 roupi. 40 roupi. Enn bann 25. Ok. Enn pe pli piti, koumadir to pran enn sel li. E pou tart banann la, toulezour nou gagn li isi? Toulezour. Toulezour. Apar dimans. Apar dimans. Konze piblik. Sa enn mayet par la. Wi. Donk, mo kone ou bizi. Wi. Mo asiz touzour, mo manze. Wi, mo dir ou mersi boukou. Kontigne. Ale, e mo gete ankor, mo. Wi, wi. Pa sa. Goute, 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 goute. Goute, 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 goute. Goute, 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 goute. Fer goute, fer goute, fer goute de mokamwad. Fer goute. Bon briani, satini, ti dal pouri, kotomili, fini enn minn bwi, tiana pouri, gato zinzli. Fer goute. Ay la, nou lavantir pe kontigne dan Plaine Magnien. Kan freser pe bate, soley pre pou kouse, la nou pou fer zot dekouver enn ti baz serye, parski nou bizin sof lekor enn tigit. Donk, pou kone ki nou pou al goute, mo dir zot, swiv mwa. Fer goute, fer goute. Ay la, kouma nou ti anons zot, la nou kot Sharif Palace, e mo akonpagne de Oumer. Ki manier, mo frer? Sa va? Wi, sa va. E normalman, dir nou ki zot fer isi. E nou gagn, parey kouma nou donn, nou gagn alim, nou gagn roti, roti legim, veg, dakor, nou gagn kebab, roti kebab, parata, poul, kari poul, laviann, somon, e kouma, nou gagn sosis, ok, tikka, anfin, plizier, plizier. Wi. Me zot spesialite, se alim. Se alim, wi. Ok. E depi konbien tan zot fer sa, hein? E nou gagn zis 14 a 15 bann ane. Dakor. 14 a 15 bann ane. Me, bon, pankor goute la, hein? Wi, non. Me normalman, nou gagn rekomandasion pou vinn la akoz to alim. Ki ena spesial ladan? E, sekre. Bon, ena bel zafer, me ena alim. Parey. Enn alim avek tou so sekre. Wi, enn alim. Tou so lamour. Wi. Avek tou so lexperyans, normalman. Definitivman, enn alim ki mari serye, enn alim diferan, li aranz labous, ki definitivman, zot ena zot sekre pou zot fer zot alim. Zot ena sekre, non? E li diferan kan nou dan Plaine Magnien. E rekomandasion ki nou gagn dan Plaine Magnien isi, si nou pe vinn isi, nou oblize pas kot Sharif Palace pou bwar enn bon alim. Enn kestion mo poz twa, ki nou dir, nou bwar enn alim, nou manz enn alim? Enn alim, nou bwar li, non? Me laviann la, ki to... Laviann la, nou manz li. Selman alim inpe plis ki laviann la, selman. Lerla, nou manz enn, bwar enn alim. Wi, wi, wi. Bon, vwala, nou repoz sa kestion la. Ki nou dir, eski nou manz enn alim oubien nou bwar enn alim? Komant lor nou paz Facebook. Nou gete, parski ziska ler nou pankor gagn repons la. E sinon, Oumer, toulezour zot ouver isi? E wi, toulezour, apar dimans, dimans nou pa travay mem. Apre, to gagn bann konze piblik. Sa, bann konze piblik la, depan ki bann konze piblik to gagn. Mem bann konze piblik, mem bann fet indou, inpe pli fete, to konpran, lerla nou pa travay. Parski, on va dir kliyantel inpe mwins, lerla. Sinon, bann lezot fet, lerla nou travay. Sa depan ki bann fet. E, dir nou, normalman, zot travay osi lor bann komann isi? Wi, nou fer komann. Komann la, ler nou fer inpe plis, inpe plis zafer ankor, on va dir, to gagn briani. Selman nou pa fer li la. E komann la, lerla, si to pas enn komann, nou kapav fer briani avek tou seki apel manze, lerla nou fer li lor komann. Ok. E la, normalman, pou enn bol alim, konbien li koute? E si enn bol alim, li 45 roupi, me selman si to fer li komann la, sa depan konbien to pe fer, ok, enn zwe, enn zwe, donk. E la, mo pe pran enn alim mouton. Wi, la, to gagn alim mouton, to gagn mem alim bef osi. Ok. Alim veg. Alim veg, si to fer li komann, mo kapav fer li. Dakor. Wi, sinon, an plas. E si normalman nou bizin pas enn komann kot zot isi, kot Sharif Palace, so ki nimero nou bizin telefone? E ena de nimero, e ena enn 5786 1896, e ena enn 775 7796. Vwala, zot gagn nimero la. Pa ezite pou kontakte. Ninport, wi, kontakte. Sa la so nimero, de mem? Ena mwa ek mo papa so nimero, wi. Dakor. Donk, zot pou gagn sa zoli ti garson la, si zot bizin telefonn li ou pas enn ti komann serye. E bon, definitivman, si zot dan le baraz de Plaine Magnien, pa ezite pou vinn fer enn letour kot Sharif Palace, parski so alim inpresionan. E la, Oumer, mo dir twa mersi boukou, parski mo bizin degiste sa, fini sa, e mo kone ena boukou komann. Wi. Donk, les mo gout sa e mo fer zot kone ki gou li pe gagne vremem. Mersi, Oumer. Serye. Serye. Antie Moris vann alim, me sak plas li diferan, sak vilaz, sak landrwa li diferan. Kouma la nou dan Plaine Magnien, nou kot Sharif Palace, so alim diferan, parski li ena so prop stil pou kwi li. E definitivman, mwa mo bi, lemision Fer Goute, so bi se fer zot dekouver sa bann saver la. Nou kapav pe manz mem manze diferan plas, me selman so gou diferan. E la, alim la, li diferan parski, bon, zot ena zot sekre ki zot mete, me, e a la baz, biensir, nou ena so mouton, so bann dible kase, avek bann zepis ki bizin. Me lakonsistans mem, alim la, kouma zot kapav trouve, li epe e li so. Normalman, kan nou pe pran alim, nou bizin pran li mari so e li bizin enn konsistans serye. Parski, bon, pou mwa, la mo pe pran enn ti bol alim. Parski taler nou pou ena enn gro mision ankor, zot pou dekouver sa taler. Me alim isi, li mari serye, li bien goute, laviann la, li bien gagn so bann zepis la, tou saver la. Depan kabari dimoun, zot kapav pran alim avek so dipin, enn dipin, de dipin, oubien zot kapav pran alim tousel. Me, anfin, depan. Mwa, mo kontan akonpagn li avek enn ti dipin. Mwa, normalman, boukou dimoun inn demande kouma pran alim. Donk, mwa, mo prefer met mo lalim dan so kwiyer. Mo gout li, mo savour li, mo pran enn ti bout dipin, mo tranp li. E osi, selon zot swa, zot kapav melanz enn tigit piman kraze osi. Bon, tou depan, hein. Pou aranz enn tipe pli kokas. E si zot isi, zot pe gagn ti freser, oubien zot anvi gout enn bon ti alim, donk vinn fer enn letour kot Sharif Palace ki trouv lor Rout Royal, Plaine Magnien. De tout fason, tou bann ladres kot nou'nn ale, zot pou gagn li lor nou link YouTube, lor deskripsion, nou met enn ladres WhatsApp. Donk, mo retrouv zot enn ti moman e mo terminn mo alim. Ki pli zoli ki sa, nou pe terminn lemision zordi dan Plaine Magnien, me avek enn zafer ki bien konsistan. Me mo pa tousel, mo ena Madam Rouxal avek mwa. Madam Rouxal, bonswar. Bonswar. Sa va? Sa va. Sa fer mwa enn gran plezir pou vinn kot zot, kot Albert ek Isna, ki trouv lor Rout Royal, Plaine Magnien. Dir nou inpe ki zot fer isi normalman. Deza, zot bizin fini kone ki ena briani avek griyad osi. Me explik nou, ki zot fer isi normalman? Anfet, isi, nou spesialite kote briani. Mo trouv li. Griyad, ri frit, minn, bol ranverse, agno sote, poule, inpe de tou. Inpe de tou. Me selman spesialite la, se briani e griyad. Donk la, nou vinn direk, briani ek griyad. E seki interesan osi, taler la, avan nou vinn la, nou trouv bann la kouma pe kwi briani. So dan dek, e kouma zot pe marinn zot bann poul pou fer griyad. E Madam Rouxal, dir mwa, ki ler a ki ler normalman? Griyad ou briani? Non, ki ler zot ouver isi? Savedir isi ouvertir 10h30, wi, ferme 9h. Bann la dir enn zafer selman, nou pa les manze fre. Nou koz touzour, ou kapav manze touzour. E la, mwa, mo manz enn ti pla briani, kouma zot kapav trouve, enn ti pti, manti, enn pla bien garni. E bann la pe dir mwa koumsa, enn pla normal sa. Pou zot, li normal, me anfet, zot inn mo groser, zot inn. Me kot ou, mo trouve ou ena enn griyad poule, salad, sosis, akonpagne par so ti piman kraze, et cetera. Nou gout sa touzour, hein? Ok. E normalman, zot osi pran bann komann isi? Wi, pou maryaz, aniverser, tou lokazion. Maryaz, aniverser, tou. Wi. Konbien personn? 50 dimoun, 1000 dimoun, 2000 dimoun, tou? Wi, tou, tou. Ok, atann nou gout sa. Deza, premie zafer, pou mwa, mo tes kouma mo manz enn briani, mo bizin get sa pomdeter la kan pe koup li. Fondan, li obeir. Deziem zafer, zot kone zot. poul la. E zot fer briani poul, poule, veg, bef, veg, pwason osi. Pwason. Madam Rouksa, mwa, mo'nn manz briani plizier plas, dan plizier lemision, me sak briani li diferan e li bon. Me dir nou sekre la, hein? Ki sekre pou fer enn bon briani? Sekre la, la, kapav dir. Non, nou kone, me selman, ou kone konbien dimoun ki anvi kone kouma fer enn bon briani? E dapre ou, dapre ou lexperyans, pou fer enn bon briani koumsa, ki bann zafer ki nou pou bizin? Bann zafer tre sinp de baz pou, mwa osi mo kapav kwi enn tigit briani la. Zin, parfwa, koumadir, zis pou, koumadir, donn madam oubien donn, zin kwi briani, kwi enn tigit. Me kouma nou kwi enn bon briani? Mwa, mo ti pou marinn poul. Apre, ou met diri tranpe. So bann zepis, tou bien dan lord. Bann zepis bien sekre, ha. Nou pa kapav partaze. Dakor. Ok. Apre, so kote vini lamant bien. Apre, so zwayon fre, sa. Zwayon fre, inportan. Pa, wi, sa si, sa a volonte. Seki bien koupe fres. Ok, ok, ok. Apre, nou les li kwi. Wi. Konbien letan? 1 er tan. 1 er tan. Sa, ou ve dir, mwa, briani ki dan dek la. Dan dek. Sa ve dir so feye. Wi, so feye. Ok, ok. E seki pli inportan osi, kan nou manz enn pla briani isi kot Albert, konbien li kout nou? Isi, li a 120 roupi, li depann lakwis seki gagn. Li depann dimansion lakwis, ena ki nou gagn pli peti, li kapav 100 roupi. Si li pli gro, 120 roupi, me pa pli ser ki sa. Donk, sa ve dir selon groser poul osi. Groser. Donk, sa se pou poule. E normalman, pou enn briani veg, konbien li kout nou isi? 80 roupi. E pou pwason? 125 roupi. E bef osi? Bef, 150. 150. Wi. Ok. Zot tande, sa ve dir, isi, zot ena opsion pou manz briani veg, briani poule, briani pwason e briani bef. Aster, taler la, mo ti pe demann ou, zot pran komann osi. Wi. Si nou bizin pas enn komann isi kot Albert, lor ki nimero nou bizin telefonn? 5 783 97 09. Redir li. 5 783 97 09 ou 5 705 15 73. Donk vwala, zot gagn nimero, zot kapav kontakte Albert isi pou zot bann komann. E mo espere e mo sir zot pou gagn bann briani ki mari bon. Parski lakey salere, briani mari serye. E kot ou aster, ki nou ena? Nou ena enn bon, enn bon ti griyad. Ok. Koz mwa enpe lor griyad la, normalman. Avek so ti dipin, ok, salad, ok, akonpagne par enn dipin. E normalman, la, mo pe trouve, anfin, pa pe fer malere, mo pe met dan pla. Me selman mo trouve enn griyad ki bien marine, sa. Li bien marine. Ki sekre? Li bien marine enn zour avan, avek enn bon ti zepis tandoori. Dakor. Apre, biensir, zot sekre, zot lamour, wi, tou bann zafer. Tou la. Ale, dir nou, sa ve dir ou ena briani pwason, poule, bef e veg. E pwason la, bann pwason fre, sa? Wi, pwason fre. Ok. Me exsepsionel. Si nou pese nwaye, wi, nou pa gagn pwason. Me sa, li grav. Me pa pou gagn briani pwason. Sa, li grav, si peser nwaye. An pasan, mo kone peser la, se bolom. Pa fer sa. Pa fer sa, nou pa gagn briani pwason la. E dir nou, sa ve dir ouver 7 lor 7 isi. 7 lor 7, nou gagn briani e griyad. Apar lindi, pa gagn briani. Ok. Mardi a dimans, briani. Lindi a dimans, briani. Lindi. Frit, minn frit. Ok. Tou bann res meni pou gagn li 7 lor 7 isi. Siper. E la, mwa, mo ena enn gro mision. Mo bizin terminn sa, me mo pa krwar mo ena lespas pou gout dan pla. Sinon, lontan mo ti pou vini, ok, avoy enn mo fourset la. Me dir mwa ki gou ou pe gagne ou, hein? Sa gou la. Extra mem, ki ou pa le goute, me ou sagrin. Me zisteman, la nou dir zot, si zot anvi vinn dekouver griyad kot Albert, zot bizin vinn isi, lor Rout Royal, Plaine Magnien. Zot pou gagn bann griyad so. Apartir ki ler koumans gagn griyad isi? 3h30. 3h30 ziska a 9h. 9h. E vwala, si zot anvi gagn bann griyad la, zot bizin vinn kot Albert ki trouv lor Rout Royal, Plaine Magnien. E pou briani la, mo konsey zot, pas zot komann, telefone, oubien vinn la boner, parski seki nou trouve, nou, kouma dek poz devan kot snack la, dan mwins ki 20, 25 minit. Bon, mo pe dir ou ti dek la. Seki interesan. Avan briani la vini, nou gagn longer lake dimoun ki pe vinn la pou met lake. Kone briani la extra bon sa, madam. Ah bon. Me selman, nou kontign koze. Wi. Bon, pou gete si mo ena lespas pou... Fer gout enn tipe. E la, mwa, mo ena enn gro mision, mo bizin terminn mo pla e mo akonpagne avek madam Roxal. Nou koz koze touzour, nou termine e mo retrouv zot enn ti moman. E vwala, nou lemision pe terminn isi, dan Plaine Magnan. E sa fer nou enn gran plezir pou vizit sa landrwa la, sa vilaz la. Ena boukou pou goute, ena ankor plas pou zot kapav dekouver isi. Me selman, malerezman, nou pa kapav fer tou. E nou bizin remersie boukou dimoun ki'nn donn nou koudme, sirtou dan Plaine Magnan, nou ena sirtou enn kamarad serye ki apel Manish Sunak Singh, enn kamarad siper top ki toultan donn nou enn gran koudme. E osi Arvin Mataline e lekip Hysteria Production ki'nn donn nou enn gran koudme zordi, e tou bann abitan de Plaine Magnan. Mersi boukou. E vwala kouma zot trouve, mo'nn bien manze. E zot kone kan bien manze, nou bizin konn dizer nou manze, nou bizin fer boukou spor, bwar boukou delo, e sirtou pa ezite, hein, pou al zot gym, kontrol inpe lasante la, sa li vreman inportan. E realizasion emision Fer Goute pa ti pou posib san lekip Arkimage an kolaborasion avek la MFDC. Nou ena Cloth ki'nn abiy mwa serye. Zot kapav rant lor Cloth so website www.cloth.mu. Zot pou dekouver so bann nouvo stil e tou bann batman ki mo mete, zot pou gagn li lor website Cloth. E nou ena osi iSpace Technologies, revander ofisiel Canon. Donk, zot kapav al fer enn letour dan magazin iSpace ki trouv a Trianon pou tou bann zafer kouma kamera, portab, drone e laptop. E zot pou gagn bann dernie teknolozi dan magazin iSpace ki trouv a Trianon. Enn koukou a tou bann ti zanfan, bann gran dimoun. Mersi a tou dimoun ki pe swiv nou, pe siport nou. E osi, mo bizin dir zot, swiv nou lor nou paz Facebook, Instagram ek YouTube. Sur ce, mo dir zot bon apeti si zot pe pas atab. Nou retrouv zot semenn prosenn, mem ler, mem senn, pou enn nouvo epizod ki apel Fer Goute. Goute, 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 goute. Goute, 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 goute. Goute, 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 goute. Fer goute, fer goute, fer goute de mo kamwad. Fer goute. Bon briani, satini, ti dal pouri, kotomili, fini enn minn bwi, chana pouri, gato zinzli. Fer goute de mo kamwad, fer goute.